en kak pil pahda wahu kesempwal wet. Eri mwowe, pwehki ansou, I pahn pil patehngete sakaradahn wahu kan me tiengehr. Wauneki mehlel Samatail Kauno Koht, pwehki e sansal me sapwellime koasoandi iei me kitail pil ehukipene ansou kiset pahn kupwure. Pil men doula oh pil wauneki mwail ketin kupwureie pwehki sohte patohwan lengileng kan. Lapalap koaros, lapalap keidi koaros en palien tiahk, ma pil mie palien mwomwohdiso oh palien koperment me iang atail samatail ehupene ansou kiset. Pein ngehi kamehlele oh koapworopworki me kitail koaros mwahngih patohwan kahrepen atail ehupene soutik en rahnwet, pwehki kahrepe. E sansal me nin duwen dahme sansalehr sang rehn program me atail nohno, riatail, kompoakepatail, souleng Lohpelihna Ori James me pil ahngehr me lipilipen Kauno. E sansal me mwekid wo wiawiher ansou kis samwalahr mwur ekis werei, oh nin duwen e sansalehng kitail me rahnwet me seridi wiawi ong kahlap de paliwere. Oh I pil inenen tungoal kaping pwehki kupwur kan koaros me pil iang patehng kapahtou de kaudok en soutik en rahnwet pwehki sapwellimamwail ansou, pwilkihdier ansou mwahu oh pil iang patehng peneinei oh pil kak kasalehda kupwuren limpoak, ahpw ni mehlel ehuong peneinei me tungoalenki sapwellimanki pahtou ong dahme sansalehng kitail. Maing ko, Samatail Pwuhk Sarawi kamehlele me nin duwen atail wia souleng men, kitail koaros mwahngih patohwan koasoandi en Kauno ong emenemen kitail. Eri pwe en kak sansal me dahme mwekid me wiawi me kitail ehukipene soutik en rahnwet, emenemen kitail aramas, sohte emen rehtail pahn pitsang. Eri ahpw kitail koaros pil leiongehr soangen kahpwal wet, oh emenemen pil tungoalenki sapwellimanki kapahtou laud. Soangen mehla tohto mie, mie aramas me mehkihla accident, mie me mehkihla soumwahu, a mie me mehkihla soangen pein commit suicide. Eri soangen category en soangen mehla pwukat kin pil mie dakehn, kin kahrehiong aramas men dakehn soangen nsensuwed me emenemen kin tungoalenki sapwellime. Eri pein ngehi kamehlele me nohno Lohpel, pwehki lih menet e pil wiahkier souleng mehlel men, pwehki nin duwen ahi rianiki, I pil wehwehki me ah madamadau de ah mwekid kan, pein ngehi kamehlele oh pwoson me Kauno pahn kasamwohng nan sapwellime wehi. Eri iei met me I men sakarkihda pahn kupwur akan koaros, peneinei mehlel, kitail en tungoalenki sapwellimaniki mohngiong mwahu pwehki kitail pahn ahneki koapworopwor me nohno Lohpel pil, e pil pitsangehr soangen kohwa soumwahu me tungoalenki. Iei met me kitail peneinei pahn kak tungoalenki oh sapwellimaniki pwe en kak kameleilei kupwuratail oh kitail en koapworopworki me Kauno pahn ketin kasamwo lih menet nan sapwellime wehi. Eri iei met me inenen kesempwalehng kitail aramas me momour kat, pwehki nin duwen ei pil kasalehdahr ansou kis samwalahr, sohte emen rehtail pahn pitsang koasoandi wet. Eri ahpw Kauno pil sewesehkin kitail nan Pwuhk Sarawi me ong kitail me momour kan, nin duwen atail pil sapwellimankihdahr soangen koasoandi me kaloloi duwehte met, ahpw Kauno pil kangoangehkin kitail oh pil encouragement laud sang nan Pwuhk Sarawi me emenemen kitail pahn kin ahngada pwe kitail en kak doadoahngki, kitail en kak kamehlele, koapworopworki, pwoson me Kauno uhdahn kin poakehng kitail aramas. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kaidehn kitail me tepin poakehng Kauno, ahpw Kauno me tepin poakehng kitail. E sansal nan Samatail Pwuhk Sarawi nan pwuken Rongamwahu en Sohn 3:16. Kauno nin duwen limpoak me sapwellimankihong sapwellime aramas, sohte rehtail pahn kak kasalehda duwen limpoak me Kauno sapwellimaniki kitail aramas. Ih me kahrehda Samatail Kauno Koht poaronehkihda sapwellime Ngehn Sarawi, ma sapwellime Iehroso pwehn matkihla pein komwi oh ngehi. Eri nin duwen limpoak me Kauno sapwellimanikihong kitail aramas, iei me kitail pahn ahneki koapworopwor ong kitail me momour rahnwet. Kitail pahn ahneki koapworopwor oh ni ansou koaros kitail pahn kin pekipeki sawas reh. Ia mwomwen atail pahn kin pek sawas? Kitail pahn kin kapakap ansou koaros. Oh ni ansou koaros kitail pahn kin pil kapakapingki soangen kapai koaros. Nin duwen atail pil mahsanih, mwahngiher kepikipik en Kauno koaros me kitail wie paipaiki ansou rahn pwukat. Kepikipik en aramas, dipwisou ka pahn sohrala, mahsen en Kauno sapwellime kepikipik, iei me kitail momourki ansou. Iei kesempwalpen sapwellimatail wasahn kaweid en sou kan rahnwet, pwehki Kauno poakepoake kitail oh e sewesehkin kitail, kitail en tungoalenkihda, sapwellimanikihda mohngiong mwahu oh en ekis kamehlele kupwuratail ni ansou me kitail pahn tungoalenki sapwellimaniki pahtou, duwehte dahme kitail loale ansou kiset. Kalahngan en kupwur koaros, iei met mwotomwot ni oaralap, iei pil kak wiliankihdi kiht ohl silimenet oh sairki sapwellimatail wasahn kaweid en sou kan rahnwet. Kalahngan oh Kauno Samatail Koht en ketin kapaiada oh koasoanehdi kawauwih en sapwellime mahsen nan ehu. Popohl en Kauno Samatail Koht oh kapaipen sapwellime mahsen en ieiang kitail koaros sang met kohkohlahte soutuk. Amen. Kalahngan mahsen en kaweid me sansal sang sounpadahko, I patohwan kamehlele ni emenemen kitail